Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un nuevo video tutorial sobre, sobre cuando vemos un video, una canción en YouTube, a veces nos aparecen unos iconos ahí con sonidos, cosas extrañas que no nos dejan escuchar. Bueno, que ahí zumbidos, gritos, bueno, y aparecen los iconos, ¿no? Cuando nos aparecen los iconos, a veces nosotros intentamos, los cerramos, pero no podemos seguir a ese sonido. Para eso es el tema que les voy a dar, el video tutorial de hoy, para explicarles cómo quitar eso. Bueno, esperemos a que cargue. Esperemos un momento. Bueno, como ven, a mí no me sale nada de eso acá, porque yo ya lo borré, ¿no? Bueno, seguiremos con el tema. Pero este video tutorial es por si acaso a las personas que les fastidia eso y lo tienen, ¿no? Bueno, por eso voy a mostrarles ahora si ya cargo. Colocaremos una canción ejemplo. Es una canción de un actor muy famoso, se llama Romeo Santos. Bueno, esperen un momento. Está cargando. Disculpen porque mi internet es un poco lento. Bueno, entraremos acá a la canción. Esperen un momento. Bueno, como ven está cargando. Ya les mostraré. Por ejemplo, acá suena algo, ¿no? Bajamos. ¿Sí ven que a mí no me salen esas pestañas? Bueno, cuando ustedes estén escuchando una canción, por ejemplo, les aparecerá un icono. Ese icono aparecerá acá o aquí abajo, puede ser. En donde les aparezca, ustedes lo buscan. Cuando lo buscan, ven ahí el icono y aparecen los sonidos, ¿no? Ustedes le dan en la X, pero se elimina el icono, pero les va a seguir sonando. Bueno, ahora les enseñaré cómo se hace esto. Cuando estemos en la página, pausaremos la canción. Si quieren, pueden cerrar esto para que ese sonido no siga, no le fastidie. Le damos en estas rayitas, le damos en, vamos a configuración, este que está acá. Cuando abramos configuración, nos aparecerá todo. Bueno, y le daremos en extensiones. Acá que está al lado de configuración, extensiones acá. Bueno, por si nos aparecen extensiones que no conocemos, acá nos aparecerá una papelera, ¿no? Yo no tengo extensiones porque las borré todas. Una papelera. Le damos clic izquierdo y abajito nos aparecerá eliminar. Le damos en eliminar a todas las extensiones que tengamos. Después de esto cerramos acá, vamos a la canción, la colocamos, bajamos y no habrá nada que nos moleste. Bueno, gracias. Esto fue todo por hoy. Por favor suscríbanse a mi sitio web. Este es mi primer video. A mi página web. Bueno,